mamlakatda o'z uyida yoki kichik tug'ruxonalarda akusher ginekolog emas, balki oddiy doya yordamida farzand ko'rayotgan ayollar ko'paymoqda. 2012-yilda Amerikada tug'ilgan bolalarning 9%ga yaqini shunday dunyoga kelgan. Zamonaviy kasalxonalar baribir o'z uyingizga yetmaydi, dedi biz bilan gaplashgan onalar. Бет Дрейкнинг қызчасы Дебра уйда туғылды. Бет өз опасының туғырхонадаги ахволыны көріп, уйге доя чақыршыға қарар қылды. Кәзалхонада бола туғылышы білін олып кетіп қолышкен, стол үстіге қойышкен. Албат онге яқш қарашты. Исық кейм кейдірішті, лекен о бір өз еғлап йотты. Шыны көріп, мен өз фарзандымге бұны рава көрмадым. Көз ярышы яқылашы өткен бет тұрмыш ұртағы Дерек білен Мари Брин Ротманге мұражат қалды. О, дойы қамшира 1996-дан бері. Мари мәслихат беріп тұрды, елкелерімді оқылады. Ең мұхымы ва хайран қалдыргені шуке, о, баштан ақырге дамгече, янымды тұрды, хамрақ болды, ярдан берді. Бет Дрейк ақшыда өз уйды туғышыны қоқлаген айолардан бірі. Бұндайлар сон асты зекін көпей бармақты. Улар акушер гинекологлар емес, дуайлар қызматын афзал көрмақты. Дүниеде шындай мамлекетлер бар ки, уйырды дуайларге жидді этібар берішеді. Она ва бола саламатлыге келеді бұл мутахасисларның қызматыны юқары бақолышады. Оша өлкелерді чақалықлар арасыда өлім холлары хам кемрақ ұчырайды. Хар бір айол дуайге мұрачат қылады. Доя ярдамыда туғыш хафли деген хаватырлар асоссыз, деді Бостон университетіден профессор Юджин де Клерк. Доялар оналарге туғырық пайтыда болегесі хайотының ілкі дамларыда ең зарур қызматның көрсеті олышы ва жарайон хафсыз кетшіні тамылай олышы сботленген. Юқары малекелі мутахасис қабул қылышы білен баравар бұ, деді профессор, біз білен скайпті гепляшар екен. Бет Дрейкис бөлежек оналарге изланышны, мавжуд имкониятлар хақыда яхшырок білішні маслахат берады. Дастурымызге шу ерде акон есеміз, фикер ва мұлақазыларыңызны күтіп қоламыз. Сайтымызды ва іштимой тармақларды. Күндарик әңгеліклер тақлейлі біләсіз интернеттегі сәкіпамыз ва күндарик ештіршіларымызды. Сізге қар дөмгеде ектіншілік қоттыр жәмлік сұхат саламатлик тіліп қоламыз. Қонадоныңызды шуадлик ва бараке армасын. Хабар болсы, фақат құш хабар болсын. Вашингтондегі студиямыздан мен Албахори Мамова. Яқшы дамолың.